G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw, yawˇ hk'aˇ maˇ haꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le a, chehˇ sha chehˇ laˇ leh, pon la sheˍ teˇ chi nyiˇ chi awˬ hk'aw lo, shu awˬ chiˇ awˬ teꞈ caˇ sheˍ, maˇ loˇ hpawˇ kuiˬ lo baˆ yuˬ ve teˇ hpaˍ, caˇ ve teˇ hpaˍ leh htawˇ kiˇ laˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te chi teˇ pawˆ awˬ chaw chi computer awˬ lawn a ceh a htawˇ kiˇ leh dawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi awˬ Apple yaˇ mehˍ, Apple computer k'oˆ yaˇ chi, iMac chi awˬ 27 inches leh, 27 นิ้ว ve a. Chi hk'e shu a, maˇ jehˇ tawˇ sheˍ teˇ hpaˍ ve maˇ jehˇ gaˇ lawˬ. Hk'e te laˬ jehˇ tawˇ sheˍ ve jehˇ gaˇ mehˍ chi hk'e shu a leh, aˬ htoꞈ te le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hkawˇ te, aˬ htoꞈ htoꞈ te heˆ, chi hkawˇ te sha heˆ a ceh a, liꞈ hkawˇ te tuˬ, oˇ hk'e shu a ka lo a ve te laˬ laˇ lawˬ chi hk'e shu a. Ngaˬ liˇ a miˇ htaˇ ve PC leh Windows haꞈ jehˇ yaˇ. Hk'e te sheˍ leh awˬ hk'aˇ nawˬ chi paˍ leh chi hk'e shu a jehˇ ngaw mehˍ jehˇ sha lawˬ chi hk'e shu a. Naˉ hk'e te awˬ bon te sheˍ awˬ hk'aw lo ngawˇ chi teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ hk'e te le, a miˇ htaˇ ngaˬ heˆ liˇ PC haꞈ jehˇ yaˇ, Windows haꞈ jehˇ yaˇ. Hk'e te sheˍ, nyi ma shiˍ hk'a neh cehˇ maˇ vaiˇ ve, hk'a neh cehˇ te maˇ g'a lawˬ. Hk'e te laˬ chi hk'e shu a Apple chi hk'e shu a, Apple chi hk'e shu a nyi ma shiˍ vaiˇ leh, teˇ g'aˇ chehˇ hk'a tawˇ cawˇ leh aˬ htoꞈ te le k'oˆ ve naˉ ve awˬ bon te lo g'a ve, laiˉ htaiˇ laiˉ htaiˇ g'a te leh, hk'e te a. Awˬ paˍ maˍ te ve nyi chi teˇ g'aˇ ve awˬ piˍ a, chi awˬ lawn shiˍ gaˇ chaw g'aˇ yaˇ chaw, about this Mac k'oˆ a chaw, hk'e te peˇ chaw k'oˆ maˍ lawˬ. Naˉ chi hk'oˆ hk'e taw ve naˉ hk'e te k'oˆ maˍ yaˇ. Chi awˬ hk'aw i5 te, hk'e te ve chaw awˬ hawˉ teˇ miˇ le awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ laˬ yaˇ. Ve nawˬ ve ve memory k'oˆ sheˍ, kaˇ laˇ hkawˇ memory k'oˆ hk'e te, ความทรงจำ k'oˆ a laˇ ve nawˬ ve computer ve tawˇ g'a ve tuˬ leh, awˬ paˍ maˍ te nawˬ te kiˇ laˬ teˇ hpaˍ tawˇ g'a ve tuˬ chi awˬ maˇ heˆ a, chi awˬ forget leh a. Hk'e te chaw, aˬ htoꞈ le ve awˬ ha te tuˬ ngaˬ heˆ a graphic card k'oˆ yaˇ. Teˇ pehˍ teˇ ceuˬ ceuˬ a, k'oˆ chehˇ na maˇ shiˍ hk'e liˇ chi teˇ a, HD hk'e tawˍ g'a chehˇ a chaw, HD hk'e tawˍ g'a chehˇ a chi teˇ a le. Chi hk'e tawˍ g'a e, teˇ g'aˇ heˆ yaˇ. Nyi chi teˇ hpaˍ g'awˬ, aˬ htoꞈ te leh, yehˇ shaˍ le k'oˆ ve, oˇ ve, aˬ htoꞈ htoꞈ ca te heˆ teˇ hpaˍ yehˇ shaˍ law law awˬ paˍ maˍ te ve, liꞈ hkawˇ te sheˍ le k'oˆ lo, taˇ heˆ choˬ hkawˇ pehˇ nyi teˇ ca htawˇ yaˇ. Chi awˬ choˬ ngaˬ ve chi hkawˇ pehˇ nyi choˬ taˍ la chi awˬ ve aˬ htoꞈ le, chi hard drive ve chi, chi a miˇ htaˇ lo ve awˬ piˍ a ce, a meh a chi hk'e shu a hk'e ceh maˇ yehˇ hpehꞈ a. Hk'e liˇ hk'e ve taˍ laˬ leh choˬ ve USB hkawˇ pehˇ nyi tcuh leh ve hk'e a, miˇ nyiˇ taˍ kiˇ te la maˇ. Awˬ laˇ naˉ lo liꞈ hkawˇ ca te aˬ htoꞈ htoꞈ ca te ve taˍ kiˇ tcuh, nyiˇ a te la, nyiˇ a taˍ la. Teˇ a 1 terabyte, 1,000 gig leh 1,000 gig, hk'e te teˇ a 3,000 gig ve taˍ la maˇ ve. Hk'e te ve a chiˇ ve yiˇ htaw ve, chaw ngaˇ chaw tawˇ a chaw, chaw ngaˇ chaw a chiˇ ve maˇ hkawˇ pehˇ nyi tcuh leh maˇ ve nyiˇ a, chi nyiˇ a tawˇ a yaˇ. Hk'e te chi teˇ a hpaw ngaˇ chi teˇ a, chi teˇ a hpaw ve chaw liꞈ hkawˇ te kiˇ la cawˇ bawˇ chi hk'aw maˇ jaˇ. Chi teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ te la leh, liꞈ hkawˇ te leh maˇ heˆ hk'aw taˍ a. Taˇ teˇ a ca ngaˇ Chi hk'e te la yaˇ chaw. computer chi hk'aw te laˬ yaˇ. Awˬ hkiˬ nehˉ neˬ chi ha yehˇ leh, hk'e leh ลำโพง neˬ chu ve, ลำโพง chi maˇ hpawˇ yaˇ. ลำโพง chi maˇ hpawˇ heˍ naˉ lo chi, chi hk'aw ve ลำโพง leh liˇ daꞈ yaˇ ce. Awˬ hk'aw daꞈ jaˇ ce. Chi hk'aw te laˬ heˍ yaˇ liˇ hkawˇ naˉ ve liˇ. Maˇ maˇ chi teˇ yanˇ, chi nyi heˆ liˇ yehˇ jawˬ chehˇ teˇ hpaˍ ceh chi Adobe Premiere Pro chi computer awˬ piˍ te leh ve CS6 a yehˇ chehˇ a meh. Yehˇ sha meh chi geh sha liˇ ca yuˬ leh yehˇ ngawˬ. Vietnam Htaiˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ teˇ hpaˍ, Laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ teˇ hpaˍ liˇ maˇ yehˇ jawˬ ve. Neˬ hk'e sha yehˇ piˇ ve PC ve kuˉ chehˇ ve Windows ve ha maˇ k'awꞈ yehˇ le meh. Yehˇ sha lawˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ maˇ yehˇ jawˬ teˇ hpaˍ ca yuˬ leh yehˇ ngawˬ leh. Mvuhˇ htaˇ ngaˬ awˬ chawˇ Thailand lo chehˇ sheˍ พี่ชาย awˬ yehˇ ngawˬ ve leh tehꞈ yawˇ liˇ te, hk'e te ve chi, a ciˉ ve liˇ hkawˇ yaˇ. Chi a ciˉ ve liˇ hkawˇ hk'e liˇ taˇ heˆ ce awˬ ha teˇ hpaˍ yuˬ hkanˍ. Chi hk'e te ve laˬ, a ciˉ ve liˇ hkawˇ yuˬ leh cawˬ. Chi awˬ naˉ awˬ nyi taˍ ce, chi nyiˇ a vawˬ awˬ bvuhꞈ te laˬ yaˇ. Awˬ bvuhꞈ, naˉ awˬ naˉ awˬ bvuhꞈ naˉ hk'e te a. Naˉ ve awˬ bvuhꞈ te a. Hk'e te chi te taˍ vawˬ yawˇ mehˇ htaꞈ ve awˬ ha, chi hk'e te laˬ. Chi hk'e te laˬ. Hk'e te chi teˇ yanˇ, chi awˬ hawˉ leh leh ve chi teˇ yanˇ vawˬ background ve yaˇ, background k'awꞈ tehˉ nawˬ ve, k'awꞈ tehˉ nawˬ ve maˇ cawˬ naˉ hk'e le a. K'awꞈ tehˉ nawˬ ve maˇ cawˬ naˉ hk'e a. Chi k'awꞈ tehˉ nawˬ ve kiˬ a tehꞈ. Computer chi hk'aw te laˬ yaˇ chi le. Hk'e te naˉ ve le, cawˬ law piˇ maˇ naˉ hk'e a. Naˉ hk'e te htawˇ laˬ yaˇ ngaˬ cawˬ, ngaˬ yehˬ mehˉ hk'awˇ suhˍ. Naˉ hk'e te leh htawˇ leh, chi hk'e te laˬ yaˇ. Piˍ daꞈ jaˇ. Hk'e te ve, g'uˇ suhˍ g'uˇ suhˍ ve nyi heˆ le, shiˍ gaˇ leh leh k'oˆ ve, maˇ lo hawˉ lo comment te pehˍ leh, cawˬ law piˇ maˇ naˉ hk'e te laˬ yaˇ. Teˇ chaw leh maˇ cawˬ haw. Naˉ ve ha chi hk'e te laˬ. Naˉ ve htawˇ htaˇ naˉ hk'e te htawˇ laˬ yaˇ. Hk'e te peˇ, te lu gaˇ ve chi hk'e hpehꞈ yaˇ. Naˉ hk'e hpehꞈ yaˇ. Hk'e te naˉ ve awˬ bvuhꞈ teˇ pehˇ maˇ dawˇ cawˇ, awˬ bvuhꞈ maˇ ngawˬ, awˬ bvuhꞈ maˇ ngawˬ gaˇ leh dawˇ ve hk'e cawˬ. Chi nyiˇ a yuˬ hkanˍ ve awˬ bvuhꞈ maˇ cawˬ hpehꞈ law. Choˬ jaˇ lo choˬ choˬ. Chi, cawˬ, chi te cawˬ, chi te niˉ nawˬ htaˇ naˉ awˬ bvuhꞈ k'awꞈ taˉ chi nyiˇ a chi nyi taˍ. Awˬ bvuhꞈ chi nyi taˍ awˬ htaˇ ve a. Hk'e te awˬ hoˉ ve chi a, a ciˉ ve awˬ ha. Chi a, chi te taˍ ve awˬ ha hk'e te chi teˇ yanˇ background. Chi hk'e suh yehˇ sha-oˬ mehˍ. Hk'e te ve a chi ngaˬ k'oˆ e chi lo, ngaˬ oˇ lo awˬ jaˇ lo tcuh laˇ sheˍ ve taˍ kiˇ k'oˆ e chi, chi teˇ g'aˇ awˬ te paˉ geˇ, chi teˇ g'aˇ awˬ sheh paˉ geˇ ve a. Sheh paˉ geˇ lo gaˇ ve a te ceh a miˇ nyiˇ kiˇ g'a mehˍ a. Chi oˇ ve a htoꞈ le piano beat teˇ hpaˍ, Yamaha beat teˇ hpaˍ, a htoꞈ htoꞈ beat teˇ hpaˍ leh cawˬ a la awˬ paˇ hk'e taw cawˬ a. Oˇ chi teˇ g'aˇ suh ve law, background te leh suh ve chi law. Hk'e te awˬ pa maˬ te chi teˇ g'aˇ naˉ lo background te ve k'o, chi awˬ hk'e cuˬ chi te cuˬ, cuˬ chi kiˇ piˇ awˬ hk'e cuˬ, cuˬ chi kiˇ piˇ cuˬ la cuˬ. Hk'e te cuˬ la a meh naˉ chi kiˇ piˇ cawˬ cawˬ. Hk'e te chi teˇ g'aˇ chi leh cawˬ. Chi kiˇ taˇ background piˇ ve ngaˬ piˇ le a leh na. A meh chi kiˇ la suh ve ngaˬ naˉ ve hk'aw la chehˇ naˉ hk'e. Naˉ ve suh ve maˇ kiˇ g'awˇ ve, chi yuˬ hk'a ve chi hpehˇ a chi awˬ piˍ cawˬ lawˇ piˇ ve. Hk'e te chi a meh chi kiˇ la a. Hk'e te chi HD a leh meh. Chi teˇ g'aˇ HD hk'e taw g'a heˆ yaˇ. Hk'e te chaꞈ ceh htawˇ kiˇ la heˆ a. Yehˇ sha chi hk'e suh, yehˇ sha chi pa taw, ngaˬ liˇ laiˬ maˇ yehˇ chehˇ yaˇ. A chi naˉ ve teˇ g'aˇ, naˉ ve le teˇ shaˉ suhˍ nyi ve a. Hk'e te chi teˇ g'aˇ awˬ teˇ shaˉ suhˍ nyi. Hk'e te chi teˇ g'aˇ awˬ teˇ shaˉ teˇ nyi hpaˇ. Chi a miˬ ngaˬ Htaiˇ mvuhˇ miˬ lo k'o, oˇ naˍ hk'awꞈ pawˆ lo chaw laˬ heˆ awˬ ha nehˉ chi teˇ g'aˇ leh cawˬ law. Dawˇ nawˇ tuˬ. Hk'e te chi teˇ g'aˇ MacBook Air k'oˆ ve chi, yehˇ sha ca pa taw, chi hk'e te sheh leh awˬ leh yehˇ chehˇ. Chi teˇ g'aˇ leh a chi ve naˉ ve awˬ hk'aˬ hk'aˬ shuˍ a, program teˇ hpaˍ tuˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'aˬ shuˍ te g'a chi a. Hk'e te a chi ve oˇ lo hkawˇ pehˇ nyi ve, ve a htoꞈ le miˇ nyiˇ taˍ laˬ tuˬ k'oˆ ve chi leh chi teˇ g'aˇ, chi teˇ g'aˇ ha tcuhˉ ve yehˇ g'a yaw. Oˇ lo hk'a te kiˬ laˬ teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ hk'aw lo iˉ kawˆ yehˇ g'a. Hk'e te chi teˇ g'aˇ, chi teˇ g'aˇ teˇ shaˉ suhˍ nyi ve chi teˇ g'aˇ, chi teˇ g'aˇ a ceh awˬ suhˉ chi teˇ g'aˇ, chi teˇ g'aˇ a ceh suhˉ chi teˇ g'aˇ, nyiˇ paˇ, nyiˇ paˇ teˇ chi kawˇ hk'aw, nyiˇ paˇ teˇ shaˉ hkawˇ ve chi teˇ g'aˇ, mvuhˇ ve yaˇ awˬ leh miˇ ve chi hk'e sha, nyiˇ paˇ teˇ shaˉ hkawˇ ve yaˇ. Hk'e te awˬ nawˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ. 4K movie te chi teˇ g'aˇ leh heˆ a chi teˇ g'aˇ, chi teˇ g'aˇ 4K te g'a. A htoꞈ te le g'oˇ ve a chi kuˉ sheˍ, awˬ ha te tuˬ ve, chi teˇ g'aˇ 8 gig hk'e taw cawˬ. Awˬ ha te tuˬ, ngaˬ heh kaˇ laˇ hkawˇ k'oˆ ve video card k'oˆ ve, video card mehˍ teˇ pehˍ, graphic card k'oˆ le k'oˆ law. Graphic card ce, 8 gig ve ce. A miˬ htaˇ lo ngaˬ heh cawˬ piˇ ma, movie taˍ te, liꞈ hkawˇ taˍ te le, maˇ hk'e sha 8 gig ceh maˇ cawˬ mehˍ. Hk'e htaˇ maˇ daˇ ve mehˍ. Te chi teˇ g'aˇ, chi teˇ g'aˇ gig ceh maˇ k'oˆ law. Chi teˇ g'aˇ gig ceh maˇ k'oˆ law hk'e le HD awˬ g'a chehˇ a chi le. Chi teˇ g'aˇ le HD awˬ g'a chehˇ a. Hk'e te chi teˇ g'aˇ movie te tuˬ mehˍ a chi awˬ nehˬ piˇ a chi a, chi awˬ chi shiˍ leh ve, bon ca law bon ca maˍ hk'e te hawˬ yehˇ tuˬ, chi movie te tuˬ mehˍ a. Chi teˇ g'aˇ 4K movie te a. Chi teˇ g'aˇ hk'aw 4K movie te a. Yehˇ sheh hawˬ chi hk'e sha le, maˇ yehˇ jawˬ heˍ ca yuˬ leh, yehˇ ngawˬ leh, yehˇ sha ca pa taw, ngaˬ le ngaˬ teˇ g'aˇ leh le sheh leh awˬ leh yehˇ chehˇ yaˇ. Hk'e te nawˉ, ngaˬ meh htaꞈ teˇ g'aˇ, ngaˬ yaˇ miˇ aꞈ teˇ g'aˇ, yehˇ chehˇ chi hk'e sha leh, iMac chi hk'e sha, Apple, yehˇ sha law leh, Hk'e te maˇ yehˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ le, ca ve yehˇ ngawˬ g'aw leh k'oˆ a ce yoˬ. Chi a chi htawˇ laˬ yoˬ. Chi htawˇ laˬ ce, chi nehˉ kiˬ htawˇ hk'e te piˇ chi teˇ hk'awꞈ g'a kiˬ law tcuh. Chi teˇ hk'awꞈ kiˬ piˇ hteˇ, computer hk'aw kiˬ yoˬ. Maˇ hk'e te leh kiˬ yoˬ tcuh. Maˇ hk'e te leh kiˬ yoˬ, a chi ve awˬ pehˍ nehˉ. Hk'e te ve a chi kuˉ chi iMac chi hk'e shu a k'awꞈ tehˉ nawˬ hpawˇ awˬ maˇ g'a leh a, chi hk'e shu a kiˬ tuˬ cawˬ meuˇ naˇ awˬ hk'awꞈ. Awˬ maˇ g'a leh hk'awꞈ cawˬ, chi hk'e shu a kiˬ tuˬ. Naˉ kiˬ tuˬ cawˬ hk'e te chi yuˬ leh hk'e te kiˬ piˇ yoˬ. Naˉ hk'e te kiˬ piˇ yoˬ. Naˉ hk'e te kiˬ yoˬ, chaw ngaˬ chaw a chi kiˬ ve cuˬ tawˆ yoˬ. Hk'e te, a chi kiˬ yoˬ baˬ nehˬ naˉ ve haꞈ. Hk'e te nyi pawˆ neˇ yoˬ, nyi pawˆ neˇ ve cuˬ tawˆ a ce. Hk'e te awˬ ha, awˬ ha chi teˇ hpaˍ yaˇ a chi htawˇ laˬ. Chi teˇ hk'awꞈ 4K te heˆ oˇ yaˇ chi, chi teˇ hk'awꞈ, chi teˇ hk'awꞈ HD kehˬ ma. Hk'e te chi ngaˬ a miˬ te nyi ma lo hpaw kuiˬ lo giˇ lo ve te la. Hkaoˍmonˇ chi miˬ chehˇ leh, a nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leh Laˇ huˍ liꞈ hkawˇ ha sheˍ, chaw teˇ hpaˍ haꞈ leh dawˇ hk'aˇ nehˉ pehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, chi hk'e shu a, Apple iMac chi hk'e shu a liˇ yehˇ shaˍ chehˇ law oˬ leh, chi hk'e te leh k'oˆ a sheˍ yaˇ oˬ leh, awˬ g'aˇ hk'a gaˬ pehꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ chaweh naꞈ ve leh awˬ bon jaˇ.